Uri nkuchanio gatigati ka gavana na MCA ba mbunge ya Meru ciitite na mbere, wakiri umwe Nteretia Maua na atariritie iguru ria mathabu ja kaunti iu, akiuga kwomba kwithirwa ugwati kwethirwa MCA bakarega gukurukiria gavana Kawira budget ya mwaka jwa 2022-2023. Wakiri uju ariuga Kawira no arute ngugi na budget ya mwaka juju, indi bakarega gukurukia mwaka jujungi, no bone gitumi gia kumweberia buru gitine. Andu nkucani itarika gatigati ka ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na ma MCA korindone nacio cia watho, wakiri Lucas Kobia aritariria ati kwombikana uti ngugi ikomba igwitika kethirwa ma MCA batikurukiria Kawira budget na bukugitia ngwataniro. Budget kwatwika itigukurukwa ni ma MCAs, iu ikethwa ikareta a very huge implication ki uruti bwa ngugi bwa thirikari ya Kawira Mwangaza, na itukumenya, number one, ki sheria cia, ki katiba na sheria cia Public Finance Management Act, ni itikiritie governors kwithirwa baina mbeca 50% cia kurungamira uriti bwa ngui, na 50% ingi ira ya development gutwike ni pending, kethira kwina issues iu cia budget kukilukwa ni MCAs, kana kwina any other issues ira iku touch on development agenda. So, MCAs kinya bakarega gukilukia budget, kwina ka avenue kanunu karia kawitikiria Kawira Mwangaza kwendelea na ngui ciake, lakini ngui iu akethirwa akiendelea cio, itithirwa i 100%, nontu gutithirwa kwina maendeleo, na gutithirwa kwina projects, gutithirwa kwina budget ya projects. Kiri ngugi iria ngavana Kawira agwita, aririkana aritumira budget iria yario ya ngavana Kiraitu Murungi, budget Kobia kwathira ni ya mwanka jumwe aki, untu agwiti gukurukia yawe nayo ikumakirwa ni kwithirwa ti ngwataniro na ma MCA baria babatiritwe ikumikurukia, na ju juri mutego jwa kumugwatia kiwatho na bukumba ikumwebeberia gitine. Na kwethirwa gutina budget ya project, ikumaanisha MCAs bakethwa bakinjaila Kawira ilinya, na ilinya ria kuua, riu nandi bakaumba kuria avenue ya kumuimpeach, bakiuga uti ngugi ya kuruta, kana uti projects ikwendelea, ci ongoing ki thirikari iu. Nandi itukuromba nandi atongoria betu baombe ku avoid that route, nontu bakarega ku avoid that route, twinthe tukaumia twi Meru County. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.